je to? Sinko, jesi li to ti? Ne. Ali znaš šta? Znaš ko ti je to nazvao? Ko? To si ti nazvao. Jebat Bog i tebi bi rekao mater. Ma nemoj. Zato sam smijala. Ma jebo ga onaj... Čuješ, to ti je automat. To ti je automat nasnimljen koji priča s sobom. Još ja čujem šumi neke kurac. Automat, uopće nije čovjek s druge strane, nego je to nasnimljeno. I pustiš automat i on priča s sobom. Ti si to govorio. Ti ćemo najprej rekao. On je, moraš... Ne, nazvao sam da se uključi taj automat. Uključi i onda govorio, i onda je tebi tamo pronosilo onda. I taj automat govori, ali on uvijek govori isto, uvijek isto. Sad da ti ponovo nazovem, opet bi govorio tako, isti taj automat. Nemam tehniku i boga. Zašpijali to obratili. Da čije ima jebate Bog. I to će ti biti na YouTube-u. Biće ti to na internetu. Da. Ko To je će se to? moći gledat. Sinko, Da. jesi li to ti? Ti se na internetu. Tata, Ha? daj daj. Pa, počuš na mi jebatenija. Ja mu Štefu lijepo regel da on vama isto vadi tu pred vrata, a vidite kaj bote s njima. Alo? Alo? Ne vidi ništa, ko je to bio djeco, ko je to bio djeco, ko je to bio djeco, ko je to? Čekajte, recite mi koga vi trebate. To vi riješite sa Štefom, samo najte mi reći da vas nisku upozorili. A na čije ime ide? Ma na čije ime ide to? Baš me briga. To vi riješite sa Štefom.